singabahlali balapha kwa-12 singabalandeli nabathandi be-ANC sibe kule ndawo sikuyo nje sisonke. Now uBCM TV nimbizela ntoni? Sibize uBCM TV bhuti wami kuba singonelisekanga kuluhlobo okuqhutywe ngalo izolo. Into ibisenzeka apha kuthi ewadini kuthe kosuleka ukhansila wethu so kwacaba funeka kube khona umuntu ozomgqibezela la term kakhansila wethu unyaka one-3 months ifan phazana. Then ke ngoku kwanyulwa abantu bayi-10 abantu bethu apha kwa-12 abazimiseleyo abaphantsi kwe-ANC abazoba ngokhansila abanyuliweyo ngabantu abangabahlali. Into eyenzekileyo ke ubhuti wami izolo ibiyimini yethu yovota kula 10 yabantu sikhuphe umuntu oyi-1. Siyile ke uyovota ngokweevidiyo zethu kuba yonke le process ibikwesenzeka ngokweevidiyo. Mna ndiphuma kwividiyo yaseholweni. Sivotile kwividiyo yaseholweni bonke abahlali bekhona. Wawina umama ebesimfuna aphathe kuba besifuna utshintsho kule wadi yethu. Sifuna umuntu ongumama. Kudala siphathwa ngabantu abongotata bengasenzeli into. Sayiva ke ngoku ikonsi thina saqomba masiphakame singabahlali siyonyusa umama lo simfunayo. Wawina umama wethu umama uMdledle eholweni. Waqenqeza phambili. Yayividiyo yasemzomhle. Wawina kwividiyo yasemzomhle wanqenqeza phambili umama wethu umama uMdledle. Yayividiyo yaseSmiling Valley. Wawina eSmiling Valley. Yayividiyo yaseJohn Knox. Wawina eJohn Knox. Yayividiyo yaseNontsikelelo. Akawina eNontsikelelo. Zaphuma i-results. After ziphumile i-results kwathiwa kuwine ubhuti uDumisani Ntshangutye. Emveni koba ziphumile ezi results kwathiwa kuwine yena. Asixolanga. Asonelisekanga. Singonelisekanga nje. Zonke ezi vidi zi4 ziwiniwe umama uMdledle. Wawina ividi A1. After winele le vidi 1 kwathiwa usibethile ngamanani aqokelelwe onke amanani wasibetha. Sibize wena ke bhuti wami sinemibuzo emininzi. Sinemibuzo emininzi, sinezikhalazo ezininzi. Okokuqala, umama uMdledle ividi yakhe ifan phazami ingathi yilentusi iJohn Knox ividi yakhe ngathi ingathi iJohn Knox ividi yakhe. Kodwa ukwazile uwina ividi yasemzomhle engahlali kwa1. Wawina ividi yase eholweni engongomhlalo waphaya. Wawina ividi yaseSmiling Valley engongomhlalo waphaya. Wayiwina ividi yalapha elentu yakhe. Umbuzo wami ke ngoku mna ndiya isikhalazo sami endinganeliseka siso uwina njani ubhuti kwividiyo yakhe. I think xa abahlali balapha ewa12 bebemfuna ba aphathe bengukhansila ngemela ubuwinile noba zividi zimbini njalo azowina kwividiyo A1 eyeyakhe indawo osogqiba kuthiwa uwinile kugqityiwe sonelanga. Sisi wami sokuza abahlali lilonke because wena ujust uthethela abahlali. Okay. Le vidi awine kuyo ukuthi lona nithetha ngayo inamba sayo anizazi masithini 348 ezinye vidi zimazithini numbers ividi 184 ismail ezinye ividiz sikamama okanye sikabhuti. No ividiz just ngifuna ujonga oba why ezonibetha phaya ya understand mhlambi la vidi ine numbers ezininzi lento ngicaba yena ubhuti ufumene 360 and 40 ufumene 348 eNontsikelelo. Yeah. eSmiling Valley wafumana u59. Emzomhle wafumana u94 nomkhumbuza abantu 92. Eholweni ufumene u40 39 eholweni 35. Apha elentukeni eJohn Knox ufumene abantu 125. Umama yena ufumene apha 183 apha. Wafumana kuthi pha eholweni u64. Wafumana emzomhle u115. Wafumana kwividi leya yaseNontsikelelo u102. Wazofumana eSmiling Valley ubeSmiling Valley u184. Ihamba lo hlobo inumbers zethu.
Okay, angazijongi kakuhle i-numbers andifuna ube ndilandela ndilandela kuthi i-numbers. So i-explanation kalo muntu ebekhupha i-results oba uwina njani nifumene by definitely exesha bekukhwaza i-result neyakhalaza i-process yokukhalaza kweni ihambe yaphela phi khange siyifumane i-chance oba nikhalaza yo chance yokhalaza izolo khange siyifumane andifuna uxoka bhuti wami khange siyifumane i-chance yokhalaza izolo kuba ngesikhalazile kwayizolo njalo kuba asixolanga tu. And now ezinye mhlawumbi indlela enicinga uba ibimelane yazihamba for uba ezi sikhalazo senu malunga nezi elections zalapha ekuhlaleni because zithini aninazo ezinye mhlawumbi anikayicinge neplan okanye nize ebantwini for uba nizofumana ingcebiso uba xa kwenzeka olu hlobo ningekho-happy ngabahlali ibimele uba kwenziwa njani. Size apha ebahlalini sizofumana ingcebiso sizofumana ingcebiso nje siphinde size nakulo mbutho wethu siwuthandayo siyi-ANC. Kaloku isiqhuba rongo kwayi-ANC leyo bhuti wam anduxelela inyani isiqhube rongo tu. Umntu xa iwinile kule video wawina kwenye ividiyo wawina kwenye ividiyo i-ANC yona isithetha phi isibini soba ithi iqokelela kuzo zonke la manani ezividi then kuzophuma inamba yi-1 iwini. Kaloku xa ndiwinile apha eJohn Knox mna ndiwinile eJohn Knox noba ndiwine ngo-2 na inamba pasa ngo-2 but iJohn Knox ndiyiwinile. Oh, so nina eyona nto nikhalazela yoba laa mntu waziwa only apha ahlala khona wawina le ndawo ahlala khona. So le candidate yenu yaziwa kwiindawo zonke kodwa yeyona candidate ibimele uba iba nguceba le kuzo zonke ezi-VDs uwine kuzo zonke inye leya ahlala kuyo ubhuti uNontsikelelo. Okay, ukhona omnye umhlalo ofuna ukongeza usisi wabekile mama wena hayi urayithi kulaa ndawo ume kuyo. Ndingumhlali mna bethu naka ndicela ukongeza apha kusisi lo. Yes, ibingengomnqweno wethu ngoku into kokuba khe kuphathe abantu abangootata ngoba kudala betshintsha bephatha abantu abangootata asifumani nto service delivery asifumani ngoku sifuna ke ngoku into yobana khe kunikho itshansi umntu ongumama sifuna umntu ongumama khe sibone yena uba uzasiqhuba njani na ngoba abasiqhubi kakuhle abantu abangootata. Ukuba ngabana ke asazi ke noba i-ANC mhlawumbi ke isiphatha olu hlobo mhlawumbi ke iyasichitha embuthweni asiyazi. Acacile mama. Ukhona omnye umama kwaleka kule nto igqithethethwa ngumama asimfuni manyani umntu ongutata asimfuni kakhulu lo zininzi kakhulu izikhalazo zakhe khange siqhube kakuhle kusekho ukhansila lekhona ibinguye into belithisha lewathi nangona engongukhansila. hayi right kulaa ndawo ume kuyo mntasekhaya. Nami ndikwele ndiyaseka phaya asimfuni tu lona yena uthi ufuna uba mkhansila because kaloku uqhekezile kwa iwadi le yethu asivani asikwazi ubulisana ngenxeni yakhe ngoba uqale ngophatha ukhansila lo ebekhona kuqala ngoku intoni ngoku into azawuphinda itshintshe ngoku akho nto anosenzela yena ngoku sifuna ke siphathwe ngumntu ongumama yena mntu uzawukwazi usijonga ubana izikhalazo zethu zizawuthini yena lo ayasimfuni shem. Okay, I think i-candidate lena ye-ANC lena ibinyulwa ne. So sikhona ezinye political parties ezocontesta ke-election ndirida kulaa nithethwa ngumama lona ethi it seems like if ke ngoku umbutho lona uye wacontinuisha with le candidate abahlali isigqibo sabo sithini. Isigqibo sethu siyaphuma isigqibo sethu ebhuti wam singabahlali balapha eWard 12 ndifuna mna beka ndikhamera ihlela apha kum ndifuna mna bhuti wam uxelela le nto uyabona le wadi yethu nje babesiwinile nje kule wadi yethu zonke ezi VDs if i-ANC yaqhubekeka lo mntu mayiqiniseke zonke ezi VDs soziphuma kuyo i-ANC sosebenzela omnye umbutho because kaloku kufuneka besimamela ngoku makume yonke into bebeyigqibile beyi-ANC bahoye le siyithethayo sifuna kule wadi sifuna umntu ongumama umnye futhi umama esimfuna kule wadi sifuna umama omdlele
ukuba i-ANC ayisihoyi yabona la alawole bewine kulo la Smiling Valley la Mzomhle la John Knox aza izithi bye bye i-ANC simile singabahlali balapha kule wadi khona umuntu ofuna ukongeza izinzalelwana zalo okay sigqibile ukongeza ngokeli elithethe sithi apha lo mfo uyimoshe kakhulu endawo sihleli kuyo because le ndima sesofika kule ndima ngoku yoba sifumana abantu bayitheni bafuna ngukhansile wala holo besiqale eholweni singabahlali uhambile lo mfo wathutha abantu kwindawo efuna uba ngabana bakwazi uwina yenzeka lo process saze kule process ngokusikuyo yoba ngabana singene kokwezi VDs siyavuma ukuthi uwinile ngohlobo wine ngalo eli thina ngokusikhala akakwazi uwina ngendawo yakhe ngoba ungumhlali kula ndawo kula video awine kuyo uphinde ukuthi uyabuya aphinde yasiphatha and nokwesibini lo mfo uye ubeqesha during council obekhona uye beqesha abantu ethetha abantu ngokwezilali alibuye azobaqeshela apha abathethe amadazi abantu bazosebenza bewadini ngoku uzasiphatha kanjani lo muntu lowo thina le wadi and nokwesibini una-ID zimbini lo muntu ufumana i-candidate apha kwa-ANC une-ID ebhalwe Ntyabonye aphinde abe ne-ID kwakhona avela ngayo ekutyeyi and ne-date base asifani kuthiwa ukuthi makasiphathe lo muntu lowo so uzasiqhubela entweni siyaphi okay nalo candidate njalo sifumene mhlakazi wami nawe lady Ngicela uthetha ndingwase-Smiling Valley ndingunontembiso Dlakana thina e-Smiling Valley watrendisha ne-VN ethi abantu bakhe mabangayi e-Smiling Valley njengoba ke naye ebengu-VD yase-Smiling Valley njengoba naye ebengu-council akekho namnye umuntu wase-Smiling Valley bekuthiwa uyaphangela kwiprojekthi ezenzekayo njengoba siyiwodi yonke yako-Ward 12 thina qha singaphandle siselalini akho nto thina esithi wakhe wasenzela yona uceba lo ongekhoyo even zange khethiwe thina sikhe savizithelwa uceba esaphila kuthiwa uceba uyokwenza i-meeting e-Smiling Valley thina phaa e-Smiling Valley siyindawo engathi asibhilongi kwa-Ward 12 kodwa nathi singabavoti nabalandeli bakwa-Ward 12 xa phakama uphakanyiswa sithi so thina sisi-Smiling Valley nathi sithi asimfuni